Khaimani bisingtwi tabo IPFT ni 4 bosor khaikha, aboni yagulo hwnkhe ang INPT khaio, ani puila khamani no INPT khajak, ang 25 bosor INPT khaikha. Tamni bagwi nwng IPFT yakarkha? Karon tamo aboni? Kebo siki songkro ba kebo omo hai rok. IPFT ang 4 bosor khaikha, 17 ni simi tabo 21 jora. Hwnkhe kebo ano siki songkro khainai bo kwrwi, kebo ano jobordosti khainai bo kwrwi. Abo hwnkhe jokhon ADC vote phaikha, chini bubagra thansani mario bo jotono chini Tiprasano chapkha, o jorao no ani bwkhao kisa ang Tipra Mothao phaina tongmani. Kisisa jora ang khajak tongmani bagwi ang phaimaliya, ang Anchal ni kaisa vice president tongmani bagwi. O jora tini mankha ang Tipra Mothao dirghodin romwi ang samung tangwi thangnai uansugwi, ang bwkha baino uansugwi, ang kebono hamya bo hinya, chaya bo hinya, jobordosti bo khlaiya, ang Tipra Mothao no samung khai tangnai hinwi ang uansugwi nai, ang IPFT yakarwi phaikha. Nini sinimung? Ani sinimung khe Dilip Kumar Koloi, Sorgoria Panchayat, Bahatapara ni. Nwng agi bo party tongmani? Belai kheno hambai. Ang CPIM no tongo. Ang khe IPFT party ni tongmani. Ani pod hwnkhe Agartala Jampuijala division ni youth ni assistant organizing secretary tongmani. Ang je chini IPFT je khai phaikha 2013 ni simi. Ang je puila je IPFT chengmani aphuru thekhe hinwi mano, aphuru simi tongo. Hwnkhe ang je ideology je IPFT rok je twi dulmani, abono ang je hamjakliya. Hwnkhe abono hamjakya wngwi ani je tabuk Maharaja, Maharaja ni je bini yapri o, bini yapri no ang hamjakha, abono hamjagwi ang tabuk aro yapri barokha. Oboni bisingo nini lamsokmani phaima jaga o nono kebo ba kebo sigi sokro ba kebo kebo ta sigi ma bai rok ma tong amo hai rok. Ehe, abo le kwrwi. Abo hai sigi sokro le kwrwi. Ani bwkha bai ang phaio. Aswk no kok. Nono je tini rok je program khaima jaga mung tamo bo khaini. Omo khe Thelakung bazar. Thelakung panchayat, omo bazar hwnkhe Thelakung bazar. O tini o je joining o, nini logi khorok bwswk tong phainai rok? Ani logi ang tubukha 40 voter tubu. 40 voter. Family? Family abo to. Oro to kwbangma bodol chwng borokno tini mungkhuliya, omo chobani bagwi. Hikai chwng tabuk oro sabo bo bodolni phaikhe chwng abono saya. Chwng mono kha srango, mono kha kwrango, phan mano je kwbangma mothani bororok tini bubagrani khorangno manjuwi, khorang yachagwi tini je Tipra Motha phaikha, obo baino chwng kha tongthogo, chwng phan mano. Chwng khnama khe hai oro je kubun mane BJP ba IPFT ni Tei kwbangma borok district level ni ba songkor ni level ni borok phaikha hinwi ang khnao oro. Hwnkhe borokno bo ang kha kaham lamsogo. Hwnkhe borokno bo chwng thinango chini chobao kaisa aswk phai kaham riwi chwng borokno borom rwnai. Omono ang uansuk tongo.